Takuk debras no kuthi mang kuthi tum thini sabo nong no subaka saboni gubai pongka hampoila norok media rok no hambai ro tini pongo ro pong achuk bachai than rok kabar khate mani bagi bukuk tui kok nokor yangoi tongo actually kha khamani bagi jong jotono saiman kha je thanai 1 tarigo Tripura hostel ni kubangma chini youth rok Tripura State Poverty Bank ni job ni bagui exam renan hine brok Assam hostel thanglajak night super bai aro thangai brok Dima Hasao hai jagao accident ungkha accident ungma jagao khobor manmani ubulo kubangma borok jani jak comment to khlailayo jotona khaito khairok jaglayo haifano yapri sigang barok ngalei kebo pure abani bagai chini bubagra maya ganang bubagra o step na hamna pore loge di boro phone khai horka je o isunoti cheroi nai nani bagai le loge ang ani takuk james chini white ni bobo tongo loge tai chini unukuti district ni white president onukul deborma bobo tongo chung khoroktam no lamur laika lamrulai mani pore chung hodibor prai 12 12:30 thangsoleka Silchar Medical Hospital aro thangai chung chini takok dibras leborma bono to chung maruglia bini postmortem rok lai chung tai bad baki patient tongne rono bong condition rok naikha ebong chini bubagra je pok diman no chung borno saka ebong bongni je phone number brongni address chung abrok ale thai to bukha next of je nangmani chini bubagra nai tai koroksa chini bukuk tongo abono chung tawphano identify khlaimaya ko haifano doctor rok je doctor ni number butubuka doctor je boroni nok ni borobai contact khaine naimani je boroni kebo relative khana bini contact bu chung tuka chung patni naini abono asuka ingke tabo thine ni nukungo haste hapang kam wansuk tong abuto sia chini haganang belai haganang chini angmiabo je samoyo sari khajingo chini ang Silchar lamru ni khanakene chini honorable CEM jintiti edisini belai khaganang wano logile phone bai sa ka wat kono lama tong kono chini edisin khatibo jong je mansak to banai chini tapo diblas ni nokungo abono chung kok dikata কিন্তু haste habang tam laina abuto solusia